Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti jumanakan jilatama, hermano Lino, arumt'anipxsmawa. Aka yaqha marankasina, 2025. Uka marankxastanxaya. Ukhamaxa jumanakaru may kutimpi, may kutimpi jumanakataki yusan arunakapa siempre apanisina. Samart'awaytanwa akax ñama phaxsi, phaxsi jilanakapachaw, ukhaw yasta vacacionankaraktanxa, vacación. Ukax wakisirakchixay samart'awi. Ukhamaxa, munata jilas kullakas, Dios mediante aka sabadotsti continuañaniwa yusan arunakapa yatiyasina, yusan arunakapa arsusina, predicasina. Qawqhakamay Dios Awkix munchini ukkhakama. Kawkhakamay wakischi Diosatxa ukkhakamaxa, mientras Diosax jakaña churistu, siemprepuniwa arsuskañani aka Diosana glorioso evangelio qullana arunakapa. Ukhamaxa, munata jilanak kullakanaka, Radio Tercer Éxodo ukax aka phaxsixa, yasta maquinanak uñakipt'iriw mantarakixa. Ukax importantirakiwa, ukhamax yasta aka sabadotsti, aka programa, Markax Mistunxam, jumanakan jilatam, hermano Lino, may kutimpi, may kutimpi, yusan arunakapa arsuwañani, aka radio tuqi. Taqpacha aymar marka jilanaka kullakanakataki, kawkhantixa aymarat parlt'asiri jilanakax utji, kullakanakax utji, diferente lugaranakana, aka Chuquiago departamentona, ukhamaraki Santa Cruz, Potosí, Oruro, juk'ampi departamentonakana, aymar laxra parlt'asirinakax siemprepuni utji, yusaru iyawsiri jilanak kullakanaka, ukhamaraki provincia tuqinakansa, provincia Camacho, ¿ve? Ukhamaraki provincia Umasuyu, provincia Ingavi, jisa, juk'ampi lugaranakan yast yusan arunakapax suyapxixa, walja jilanak kullakanakaw sarakistuxa. Kamachxis, kunatsan yusan arupax arsunitaxi, jay ukham, ¿no? Jikt'astan ukhax. Bueno, ukhamaxa mayt'araktanpi mä comprensión, ¿no? Es que mä vacacionaru puriraktanxa, mä samart'awi. Ukhamaxa, mayampis mayampisa, arumt'anipxsmawa, jilas, kullakas, awiskipt'asipxam, yasta Diosan arupampix continuwt'askañaniw, sapa sábado, qawqhakamay Diosax munchi ukkhakamaxa, mientras Diosax jakan churistani. Ukhamasti, aka alwatanxa, muntanwa alaxpach Dios Awkir yuspagart'añaraki. Jupipanxay todavía jakañanïstanxa. Diosax churaskistu salud, jakaña, bueno, kuns lursnax. Irnaqañani jupataki arunakap yatiyasina, porque jupax ischistuxaya sarapxam, parlanipxam taqi taqi jaqinakaru evangelio glorioso arunaka. Jay ukhamaw ischistux, ukhamax ukanakaxa wakisiw phuqhaña, wakisiw phuqhaña. Ukhamaxa Diosar yuspagart'awañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, yuspagaransnawa aka sábado willjta qhantatina. Graciam tuqi mä kutimpi jumax permitista aka radion jikxatasiñaxa, ukhamat todavía juk'ampi arunakama arsuñataki, yatiyañataki, taqi ist'irinakataki. Dios bendito, walipuniw jumar yuspagarsma, aka phaxsiw, Señor, mä, sañäni vacación, mä receso, mä samart'äwi ukarux permitirakista, jichhasti may kutimpi, may kutimpi, aka sabadotsti, Tatay, yanapt'awayita, qullan arunakama arsuña, yatiyaña, yanapt'aña taqi jilanaka kullakanakaru, kawkha chiqanakantix siempre suyapxi, siempre ist'apxani. Señor Jesucristo, jumax yanapt'itaya, ch'amamsa churarakitaya, yaticharakitaya, jumastaxaya yatichirin yatichiripaxa, jumatawa awatirinsa awatiripaxa. Señor Jesucristo, jumaru nayax katuyasma, jumaki Dios, aka lakaxs ukupt'am, amuyuxs enteramente, qullan velamampi santifict'ita, ukhamat wawanakamaru yatiyañataki aka glorioso evangelio. Señor, gracias mä kutimpi purt'ayanitamatha aka radioru. Ukhamaraki khitinakatix aka radio ukan irnaqt'apxi, trabajt'apxi, jupanakarus bendist'am, jupanakax aka espacio churapxitu aka arunakamax arsutañapataki. Bendicem taqi Radio Tercer Éxodo uksan irnaqt'irinakar. Ukhamax, Señor, aka alwatanst permititaya arunakama arsuña, arunakam liyt'aña, taqi khitinakatix ist'apxani jupanakataki. Jay ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, ukhamaxa jilas kullakas, kamisapkïsipktas jumanakaxa? Walikïsipktati? Waliki, waliki. Inas mayninakax llakt'atarakistan, janiw ukax faltkarakiti. Usuñas janiw faltkiti aka janchinxa. Kuna problemanakas utjarakiwa. Ukanakaxa aka janchin jakatas laykux siemprepuniw compañistux. Porque aka uraqixa jucharar uraqïchixay, supayan apnaqataraki. Ukhamaxa Diosay jumanakarux yanapt'pan. Ust'atäpxstax Diosaw qullt'asipxätam, porque utjistu mä promesa Diosan arup taypinxa, que jiwasanakax chhuxrip tuqiw qullatäxtanxa. Khitinakatix yant'anakankapxstasa Diosaw ch'am churapxätam, uka ch'amampiwa uka yant'anakarux atipjapxätax. Diosax jumanakar yanapt'pan. Inas kuna llakinakas utjarakchispa, Diosaw suma chuymachäwi churapxarakïtam, conforme arunakaparjama. Inas maynix qaritarakïchi, tal vez. Diosax siw Isaías libronxa, capítulo 40, ukankichjaw. Diosarutix suyt'askañänixa, Diosax machaq ch'am churapunistaniw. Textox siwa: "Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán". Kunja kusisiñas, uka suma arunakax. Ukhamaxa, janir Diosan arunakapa liyt'kasa, munaraktan aka alwatanxa, a ver, arumt'awayaña, arumt'awayaña muntanxa, Perú lugaran jilanak kullakanakaru. Pasirinakaw jikt'astanxa, ukaxa enero phaxsina, 24, 25, 26, uka urunakaxay. Tiwanaku, Bosquecillo uka lugarana jikxatastanxa. Jisa, casi 300 waynanak tawaqunakaw kawjanx tantacht'asixa. Lima markat purt'anipxi, Arequipa markata. Ukhamarakiw purt'anapxaraki jasana jasana lugarata, Pumata. Ukapachparakiwa Chile lugarata. Jisa. Estacada ukawjat purt'anipxixa. Chile. Ukapachparaki Constitución jawka lugarats purt'anipxaraki. Ukhamarakiw casi mayoría iglesianakaw aka Chuquiago markatxa ukankaraktanxa. Jisa. Convención de jóvenes. Diosax bendispan. Bueno, ukan jikxataskasina, walja jilanakampi jikt'asiraktanxa, ukhamarakiw pastoranakas purt'anipxi Lima markatxa, Juan Sainz. Bueno, jupax castellano parlt'asixa, ukat aymarxa niw jupax entiendkitixa. De todas maneras, pastor Juan Sainz de Lima, Perú. De repente, de repente, esta mañana estás sintonizando la radio Tercer Éxodo. Desde la radio Tercer Éxodo, te saludo en el nombre de Jesucristo. Dios te bendiga en tu ministerio. Tú has venido, pues, con bastantes jóvenes desde Lima, Perú. Ha sido una bendición. Hemos pasado momentos muy felices alabando al Señor. Que el Señor Jesucristo te bendiga. Sigan adelante. Lo mismo, lo mismo al hermano Jorge Tacuche, de Lima, Perú. Un pastor valiente, un valiente soldado. Él siempre está trabajando por la selva de Perú, por Naranjal, por Huasahuasi, por esos lugares. Dios te bendiga, pastor Jorge Tacuche. Saludos a toda, toda tu familia, también a tu iglesia. Desde la radio Tercer Éxodo. Gloria a Dios. De la misma manera queremos saludar al pastor de Chile, lugar Estacada, apreciado hermano pastor José Cañete, José Cañete, juntamente con su hijo Manuel. Bueno, por cariño le dicen Manolo. De repente en esta mañana también está sintonizando. Saludos desde la radio Tercer Éxodo. Dios te bendiga, apreciado hermano. También Chile, Constitución. Hermano pastor Elías González. ¿Cómo está, valiente soldado del Señor Jesucristo? Dios te bendiga a ti también, a tu familia y a todos los hermanos de su iglesia. Saludamos desde la radio Tercer Éxodo. Dios bendiga, Dios bendiga. Bien. Jay ukhamawa uka awatirinakaru, pastoranakar arumt'araktanxa. Ukhamarakiwa taqi aka Bolivia uraqita, Oruro, Cochabamba, ukapasparaki provincias, ukawjanakatx purt'anipxi, ukan jiwasaxa mä jach'a servicio wali bendecita. Bueno, waynanakaw ukampachas juk'ampi Diosarux yasta jak'acht'asipxi. Mä jach'a compañerismo kana, q'uchuntapxi, Diosan arunakap compartipxi, ukhamarakiw janchinsa, wali jach'a bendicionan ukhamax. Dios bendispanistanu. Bueno, qharux munaraktanu arumt'aña, Pastor Mario Pinares. Quizás en esta mañana también él está sintonizando. Apreciado hermano, Pastor Mario Pinares de Arequipa, Perú. Te saludamos desde la radio Tercer Éxodo. Gracias por invitarme y gracias también por invitar al grupo de músicos del Tabernáculo del Señor Jesucristo. Dios mediante, Dios mediante estaremos en el mes de marzo, en el mes de marzo, allá en Arequipa, Perú. Que el Señor Jesucristo te bendiga, apreciado hermano. Siga con su ministerio, llevando este precioso y glorioso evangelio de nuestro Señor Jesucristo. El mensaje de esta hora final. Una vez más, saludos, hermano pastor Mario Pinares. Bien, arumt'awaraktan ukhamax kalwatanxa, khitinakatixa Yunguyu, Yunguyu uka lugarana, Perú, ukawjanxa isch'ukipxaraki. Aka Radio Tercer Éxodo jupanakaru arumt'araktanxa. Ukapachparaki arumt'araktanwa kullaka Segundina, Pueblo Libre, Pomata, Perú. Kamisak kullaka, Dios jumarux bendispan. Ukhamarakiw arumt'araktanxa. Taqpacha hermanos, khitinakatixa jaya maranaka sirvipxtaxa, Mariano Carazas, jumax arumt'atarakitawa. Ukasti khaya Huapaca Santiago, sector Calacota ukawjana, Perú. Erujani, Erujani, Tukina uka lugarana. Jisa, ukawjanxa ist'apxarakistuwa. Mä qawqha jilanak kullakanaka, jupanakarusa arumt'araktanwa, jilata Raúl, Raúl Gómez. Kunjamakisktas jilata? Diosax jumar bendispan, ukhamaraki esposamaru kullaka Luisa. Bueno, mayni wawanakamaxa Arequipa uksankchixaya. Jupanakarus arumt'araktanwa. Elías Gómez. Ukhamaraki kullaka Rosa Gómez. Felipa Quispe de Gómez. Juparus arumt'awaraktanwa. Dios bendispan. Ukhamaxa arumt'araktanwa jasana, jasana lugararu, kawkhantixa jilata Froilán, Froilán. Kullaka Ambrosio. Bueno, Diosax jumanakar bendispan. Aka Radio Tercer Éxodo uksatpachaw arumt'anipxsma. Ukapachparaki arumt'araktanxa, kamisakisktas kullaka Argentina markana. Hermana Agustina, kullaka Agustina. Arumt'atatawa, arumt'atatawa aka yaqha maranqtan ichaxa. 2025 ukanqstanxaya. Ukhamaxa Diosax jumar bendispan, ukhamarak kawkha lugarantix jumax asista aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5, khaya Argentinana. Jumax arumt'atataw ukhamaraki, kawkiri awatiritix ukawjanx sarantayaski Argentina markana, juparus arumt'atarakiwa. También esposomarus taqpach familia. Dios bendispan, Dios bendispan. Ukhamaxa, familia Javier, familia Javier. Brasil, Brasil, São Paulo. Uka lugararuwa arumt'araktanxa, arumt'araktanwa taqpacha familia Javier, kullaka Benita. Dios jumanakarux bendispan. Jisa. Jilata Ignacio, jumas arumt'atarakitawa. Ukhamaraki mayt'asktan Diosat wali, jilata Juan jupataki, Diosakiya qullxat'awayphan, qullir amparapampi. Ukhamaxa, aka alwatan ukhamaw arumtanak purt'ayaraktanxa, jichhasti munaraktanwa yusan arunakaparu mantañataki, mä q'uchumpi yusaru yuspagart'aña aka radiotpacha. Mä alabanza, mä q'uchu. A ver, jilata técnico, uskt'awayamay mä q'uchu, ukampi yusarux yupayst'awarakiñäni. Qhispiyata markapasti, taqi chuymasampiya Tatituru q'uchunaksa q'uchuñäni. Suma amigosaw Cristoxa, taqi siñasan t'aqi, oración luranjaytistu, Tat Diosar awisasi. Jaqinakax llakisiki, jan sumankañ utjipa. Diosar oraciona. Ukat sarnaqast jilata, llakinakan phuqhanta. Taqi suma Jesusaru, jichhpachayäwisasi. Amigo, machkiskachaktan, taqispachawisasi. Suma amparanakapan, chuyman saman jikxata. Ukat sarnaqast jilata, llakinakan phuqhantata. Taqi suma Jesusaru, jichhpachayäwisasi. Amigonakamach jisk'astan, taqispachawisasi. Suma amparanakapampi, chuymaman samaña jikxatata. Suma amigosaw Cristoxa, akhupax uñjayistu. Thuru cruzan t'aqhisisa, juchan manut pagasi. Qhispiyata markapasti, jupa layku atipani. Aka amigon confiasa, wiñay munasiñapa. Tatitur uñjañ muntati, qullan kankañan sarnaqtati, chuymam alt'as oramaya, Tatitux jutaskiwa. Tatitur uñjañ muntat jutaski, Cristo qhispiyirisax jutaski. Santidadan sarnaqtat, ch'amapan confiastat, chuymam alt'as oramay jutaski. Jutaskiw, jutaskiw. Kun sumanis juk kutipan wakist'arkaña. Sinti sumaniw gloria, kawkirti juk churista. Kunapachti jikxatas uñjaña. Yant'atañ jumax muntat jutaski. Jan sayt'asa uñch'ukim jutaski. Chuymamax kusisiniw Apux jutkan utjaxa. Gloria al Señor. Kunja kusisiñasa. Ukhama alaxpach Dios Awkiru yupaychañax. Q'uchunakampi kusisita, jisa. Alaxpachanx angelanakaw yupaychi. Uruy aruma. Jay ukham walït'tan Diosan qillqatanakapanxa. Y mientras jiwasax aka uraqinktanxa, Diosana ajllit wawanakapaxa, wakisirakiwa aka uraqitpachxa yupaychaña, jach'añchaña Diosan qullan santo sutipa. Ukhamax Dios bendispan uka yupaychäwi q'uchuru. Jichhasti Diosan arunakapa liyt'asiwayañäni. Machaq Testamento, carta del apóstol Pablo, ukax Primera Corintios, jay ukham sata, castellano arunxa, ukaw thaqt'asiwayañäni capítulos 11, Primera de Corintios, capítulo 11, versículos 23, ukat nayraqataruwa liyt'asiñäni yusan arunakapa. Castellan arunxa akham sasaw qillqt'ata. Primera de Corintios, capítulo 11, verso 23, ukat nayraqataru. Porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan, y habiendo dado gracias, lo partió, y dijo: "Tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí". Asimismo, tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es el nuevo pacto en mí". Gloria al Señor. "Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que bebiereis en memoria de mí. Porque todas las veces que comiereis este pan y bebiereis esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que venga. De manera que cualquiera que comiere este pan o bebiere esta copa del Señor indignamente, será culpado del cuerpo y de la sangre del Señor. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma así de aquel pan y beba de aquella copa. Porque el que come y bebe indignamente, juicio come y bebe para sí, no discerniendo el cuerpo del Señor. Por lo cual hay muchos enfermos y debilitados entre vosotros, y muchos duermen". Dios bendispan, ukhakama liyt'asiwayañäni yusana wiñay jakaña arunakapa. Munata jilas kullakas, aka suma yusan arunakap liyt'asisaxa, aka alwatanx muntwa jumanakar parlt'aña, aka qillqatanak tuqit, ukasti Cena del Señor, uksa tuqi, ¿no? Cena del Señor. Cena, ukax jayp'u tarde horas manq'a, tarde horas manq'äwi, cena. Bueno, desayuno ukax alwawa nicha. Chika urusti saraktanwa almuerzo, jay ukham, almuerzo. Arum manq'astanxa ukaw satax cena. Cena. Jisa. Entonces, aka alwatanxa aka Cena del Señor. Diosan jayp'u horas manq'asiwipa apostolunakapampi. Jay uka tuqitwa parlt'asiwayañäni, uka tuqitwa jumanakaru parlt'anipxäma. Kunats wakisi aka arunakax yatiyaña, kunalaykutix aka qhipa tiemponakanxa walja Diosaru iyawsiri, jilanaka, kullakanaka, wayna, tawaqu, jupanakax aka Diosana kuntix mä kamachi jaytawaykistu ukanakxa, janikiw lurxapxarakiti. Walja iglesianakan jan lurxapxiti aka Cena del Señor ukax. Pero aka Cena del Señor ukaxa wali importante, wali importante. Porque ukax mä mandato, mä mandato, mä kamachi Diosax jaytawayi. Ukatwa aka Santa Biblia taypina qillqt'ata jikxatasi. Bueno, mayninakaxa lurapxarakiw yaqhipa iglesianakanx lurapxarakiw aka Cena del Señor. Pero jupanakax lurapxiwa, tal vez domingo alwa, o tal vez chika uru, jay ukhamaraki. Pero siemprepuniw wakisispa jayp'u horas luraña, jayp'u horasa Cena del Señor ukxa. Tarde tuqiru. Kawkhatsa aka cena ukax qalltaniwayixa, maysatx satawa cena pascual, jay ukham, cena pascual, cena de Pascua, jay ukham satarakiw maysatx. Qalltaniwayiwa Mirq'i Testamento, Diosaw uk utt'ayawayi Israel marka taypina. Ukax jikxatasiwa Éxodo, Mirq'i Testamentona, capítulos 12. Jumax liyt'atawa libro de Éxodo, capítulo 12. Enteramente, q'alpach capítulo liyisütax, ukax taqpach versiculonak, aka capítulo 12 ukat. Versículo 1 ukat qalltata, ukat tukt'ayasmawa hasta el versículo 51. Uka qillqatanakanwa Diosax utjnuqäwayi. Diosaxa aka kamachi churawayi. Jayp'u horasa manq'apxañapataki. Kunapachatix Israel markax jikxatasina Egipto markana. Kunapachatix Israel markaxa Egipto lugarana wali t'aqhisiyata, wali t'aqhisiyata, esclavizata, castellano esclavos, ¿no? T'aqhisiyata. Asut'iskam trabajiyata. Diosan wawanakapax. Chacha, warmi, wayna, tawaqu, taqinipuniw esclavizata. ¿Ve? Ukat Diosaxa promesanakap amtasi, ukat jupax saraqani, según Éxodo capítulo 3, uka qillqatarjamaxa, uka monte Sinaí qullupataru, mä ch'a nina wiskhalla, castellano sataw mä columna de fuego. Ukax mä t'ula, t'ula phayañxana, uka ninax, wali jach'a wiskhalla, aqix, lawrix sisna chay ukham, ¿no? Aymaranxa. Uka t'ula phayañax janiw nakhantkit, janiw qhillar tukkit. Cualquier ninatix nakhantaspaxa, o nakhaspaxa, anchi ninaxa, rato ukax, yast nakhantaspa, ya qhillaru tukxaspax t'ulax. Pero khä ninasti especial, khä ninasti yaqha kasta ninapunïnwa. Uka ninasti Diospa ispäskänwa, ninar tukt'ata, columna de fuego. Mä ch'a t'ula phayañxana, Bibliax siw zarza, ukxana. Ukat ukax janiw nakhantkänti, ni qhills tukkarakïnti. ¿Ve? Ukhamaw Diosax saraqtani profeta Moisés juparu jawsañataki. Profeta Moisés, Moisés ukaxa, yasta jupax nacimientotpach ajllitäxänwa, nacimientotpach ajllitäxänwa, profetañataki. Diosampi jupax parlasiñapataki. Ukat tiempor urasaruxa, Diosan profetapäxañataki, ukatsti qhispiyxañataki Diosan markapa. Uka jach'a t'aqhisiña Egipto lugarata. Uka historia jiwasanakax yattanwa, creo que películanakan utjiw Los 10 Mandamientos, jay ukham, ¿no? Entonces, kunapachatix yasta aka 10 jach'a asut'inakamp Diosax asut'rantix, ¿no? 10 plagas stan jiwasax. Qhip qhipa asut'i taripjäwi uka plaga ukaxa taqi Egipto jiliri yuqallwanakaw jiwarxänxa. Jaqit sipana, animalanakat sipana. Jisa. Pero janir ukax paskipanwa Diosax profetaparux jisxan aka Éxodo capítulo 12 ukanxa, versículo 1 ukat nayraqatan. Diosax siwa Moisés profetaparux, porque Diosax profetampipuniw trabaji. Jisa. Profeta Moisés ukaru Diosax parlxay ukat Moisés ukawa markarux parlaraki. Janiw Diosax directamente markarux parlkiti. Jan ukax Diosaxa profetaruw parli nayraqatxa. Ukat profetawa markarux yatiyaraki kuntix Diosax jiski uka. Ukaw Diosan manerapax, ukaw Diosan trabajañapax. ¿Ve? Entonces, Diosaxa profeta Moisés juparux siwa, ukhamarak jilapampiru Aarón. Diosax siwa, aka phaxsisti nayra 7 phaxsiniw. Kunans ukaxa, Abib, abril, ¿ve? Ukaw 7 phaxsinix. Uk siw akanxa, capítulo 12, verso 12 ukanxa, verso 2, perdón. Capítulo 12, verso 2. Este mes os será principio de los meses. Ahí está, ¿ve? Ukat jumaxa parlam siw Israel markaru. Aka phaxsi 10 uru saraqataruwa, sapa familiawa mä urqu oveja yaqhachañapa, ovejanakap taypitha, mä urqu oveja. Uka urqu ovejasti k'umarañapaw, janiw usutañapäkiti, janiw jamak'uniñapäkiti, janiw nayrat suykhuñapäkiti, jan ukax wali suma, q'uma, sano. Jichhasti uka urqu oveja yaqhachasinsti, casi imañapaw 4 urunakjama. ¿Ve? 14 uruxanixa, jay ukhawa, jayp'u urasana, uka urqu ovej khariwachxapxät, gloria a Dios, khariwachxapxät, ¿sí ve? Ukatsti, wilapampisti, uta pararu ch'axch'upxät. Jisa. Y aychapsti ninampi kankataw manq'apxäta. Ninampi kankata, janiw aceiter wallaqiyata, janiw aliq umar wallaqiyatakis, jan ukax ninampi kankata. Asado al fuego, si Bibliax. Jan levaduran t'ant'ampi. Ukhamaraki k'ask'a quranakampi, jaru quranakampi manq'apxätax. Ukax mä especial manq'ana, nicha. Urqu ovejan aychapa, ninaru kankata, jan levaduran t'ant'ampi, ukhamaraki jaru quranakampi, k'ask'a quranakampi, lechugar uñtata, ensaladar uñtata, ¿no? Ukanwa sataxa cena pascual. Jisa. Ukhatwa qalltawayi aka jayp'u manq'awi. Kunatakis Diosax ukham utjnuqayi. Kunalaykutixa, uka manq'awix representiwaki, jupanakax mistxaniwa libre. Janiw juk'ampi t'aqhisiyätäxanit, janiw juk'ampi esclavoxanit, janiw juk'ampi jupanakax Egipto markankxanit. Janiw jupanakaxa t'aqhisiyata, llakin phuqhantata, jacht'asisa jikxatasxapxanit, jan ukax jupanakaxa uka uraq jaytxapxaniw. Ukatsti jupanakaxa libre sarxapxani. Kawkharu, Diosax prometiwa jupanakarux churxaña lichis misk'is achkix uka uraqi Canaán. Gloria a Dios. Jay ukatakiwa k'ask'a quranakampi, corderon aychapsti ninampi kankata, jan levaduran t'ant'ampi ukham manq'asipxañapa. Y corderon wilapasti, uka urqu ovejan wilapasti, uta punkuru kimsa tuqiru ch'axch'utañapaw. Pintkatat jisnachi, ¿no? Porque jiwaw uka arumax saraqanini, kawkir utatix wilampi uñanchatänixa, ukax respetatäniw. Gloria a Dios. Entonces, ukhatwa qalltawayi cena pascual, cena del Señor. Gloria a Dios. Uksti Israel markax marat mararu amtixa, marat mararu amti, continuamente, continuamente lurapxi hasta que Señor Jesucristox uraqir jutxi. Uraqin Diosax yuriwayxi, jilsuwayi como cualquier wawjama, como cualquier personjama. Diosax janchir tukt'ata, y Jesucristoxa ministeriopana, kunapachatix ni 30 maranixan ukkhat jupax públicamente, y hasta predicañ qalltxi buenas nuevas, ukax machaq noticia, qhispiyasiña, salvación. Gloria a Dios. Jupax siwa, nayax khithanitätwa, taqi esclavo kankañanki uka chachanak warminakaru jararxiri, libertad churxiri. A ver, jumax lït'atawa San Lucas capítulo 4. Ukanxa akham sasaw si. San Lucas capítulo 4, versículos 18. Ukkhitanx castellanonuna akhamaw Diosan arunakapax qillqt'ata. El Espíritu del Señor es sobre mí, por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. Me ha enviado para sanar a los quebrantados de corazón, para pregonar a los cautivos libertad y a los ciegos vistas, para poner en libertad a los quebrantados, para predicar el año agradable del Señor. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas. Señor Jesucristox akawjanx jupax qhana arsuwayi, uka jach'a sinagoga, uka jach'a tantachäwi, waljaninakaw ist'apxi. Kunapachatix Diosax aka arsuwayki. Jupax siwa nayaxa khithanität siw, qullan ajayuxa nayxankiwa. Nayax khithanitätwa, qullxatañataki, khitinakatix q'ala chuymanakapans usuntata, tanto ajayuna, tanto janchina. Ukhamarakiw khitinakatix carcelt'atäpki, ukanakaru cadenampjam carcelt'atäki, ukanakaru libertad churxañataki, juykhunakarusti nayra churxañataki. Gloria a Dios. Ukxarusti predicañataki, yatiyañataki, aka suma yatiyäwi, aka qhispiyasiña, glorioso evangelio. Gloria a Dios. Diosax ukhama identificasi, arsu, qhanañchi, kunatakis jupax khithanita. Gloria a Dios. Entonces, Diosaxa jichhax aka cena pascual ukxa marat mararuwa amti, phuqhi apostolunakapampi. Hasta que jupaxa kimsa mara chikatanixay ministeriopanx irnaqchix, trabajchix, uraqxanx, uksaru, aksaru, qhispiyasiña, salvación, qullan arunaka parlasa, usutanak qullasa, jiwatanak jaktayasa, wali jach'a milagronak lurasa. Pero jichhax kunapachatixa última vez, última vez, ya está, qhip qhipa. Porque ya está, Diosana qillqataru aruparjamax jupax sacrificio luqtasxañapänwa. Sacrificio luqtasxañap, porque ukaru jut jupax. Según Evangelio de Mateo, capítulo 26, ukawjit uñxatt'añäni. Akham sasaw si. Capítulo 26, Evangelio de Mateo ukana. Kunapachatix yasta Diosana sacrificio luqtasiñapa tiempoxni jak'achanxixa. Apostolunakapax yatxiwa que Pascua fiestaw purinini. Entonces, jupanakax akham sasawa Diosarux jiskt'apxi, ¿no? Preparxañataki, kawkhansa uka cena manq'atanix, uka cena pascual. San Mateo capítulo 26, versículo 17, ukanx siwa: El primer día de la fiesta de los panes sin levadura, vinieron los discípulos a Jesús diciéndole: ¿Dónde quieres que preparemos para ti para comer la Pascua? Gloria al Señor. ¿Ve? Diosan apostolunakapax, tal vez Pedrochi, inas Jacobo, inas Juan. Jupanakaw Diosarux jiskt'apxi: Yatichiri, kawkhansa jichhax uka cena pascual ukax manq'asitani. Kawkharus wakist'apxä. ¿Ve? Entonces jupanakaxa, kunjamtix Diosax jiskix, jay ukhamarjamawa prepart'apxi. Seguramente mä jach'a salana, ukanawa mes wakt'ayapxi, qunuñanakas seguramente, ya está. Ukankänwa vinosa, ukankarakïnwa jan levaduran t'ant'asa, ukhamaw jupanakaxa celebrapxi. Jichhax Diosax kamsis, akham sasaw si. Diosan arunakapax, a ver, juk'amp manqhäxa, Evangelio de Mateo, capítulo 26. Liyt'askakiñäni. Akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapanxa. Verso 28. Entonces, respondiendo, dijo, oh, perdón, a ver, juk'amp alayat liyt'añäni, mä juk'it entiendeñataki, ¿ya? Verso 20, ukhata, como fue la tarde del día, mire, ist'apxam aka parte, como fue la tarde del día, jayp'u horasapuniw, tarde horasapuniw, Diosas manq'awayänxa aka cena, ukaxay sutipas satächix cena, ¿ve? Y como fue la tarde del día, se sentó a la mesa con los 12, ¿ve? Comiendo ellos, dijo: "De cierto os digo que uno de vosotros me ha de entregar". Entristecidos ellos en gran manera, comenzó cada uno a decirlos: "¿Soy yo, Señor?". Entonces él respondiendo dijo: "El que mete la mano conmigo en el plato, ese me ha de entregar. A la verdad, el Hijo del Hombre va, como está escrito de él, mas ay de aquel hombre por quien el Hijo del Hombre es entregado. Bueno le fuere a tal hombre no haber nacido". Entonces respondiendo Judas, que le entregaba, dijo: "¿Soy yo, maestro?". Dícele: "Tú lo has dicho". Y comiendo ellos, tomó Jesús el pan y bendijo y lo partió y dio a sus discípulos y dijo: "Tomad, comed, esto es mi cuerpo". Y tomando el vaso y hechas las gracias, les dio, diciendo: "Bebed de él todos, porque esto es mi sangre del nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Versículo 29. Y os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día cuando lo tengo de beber nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Dios bendispan uka suma jakañ arunakaru. Aka versiculonak liyt'antxa ukankiw completamente kunjams Diosax 12 arkirinakapampi, apóstoles sata jupanakampi, mä jach'a mesan qunt'asisa, manq't'asipxi. Ukasti mä jayp'u tarde horasanu. Ukham jupanakaxa amtapxi. Kuntix Diosax utjnuqayqänx mirq'i testamenton, según liyt'awaytanx Éxodo capítulo 12 ukarjamaxa, jichhax Diosax amti uka kamachi phuqhaña, la cena pascual. Pero jichhax algo diferentexan, porque akanxa Diosax cambiawayxiw, janiwa mirq'i testamenton lurañakan ukham jichhax lurxiti. Porque mirq'i testamentonxa mä urqu oveja, marani, mä marani urqu oveja, ukaw khariwachatañapanxa, sacrificatañapanxa. Ukhamawa aka cena pascual ukax Israel markax manq'asina, ukanwa Diosana kamachipaxa. Pero jichhaxa uka urqu ovejasti uñtasinwa, representanwa Señor Jesucristoru. Y kunapachatix jichhax Señor Jesucristox uraq qhanqhanxa, jupaxanpi Diosan urqu ovejapaxa. Jupaxanpi Cordero de Dios. ¿Ve? Ukatpi jichhaxa Diosax akanxa, jupax jichhax algo diferente apostolnakapampix manq'xixa. Jan levaduran t'anta, ukasti pachji. Jisk'ar jisk'aru ukat Diosax churi 12-niru. Aka t'ant'at manq't'apxam taqini. Jumanak layku aka t'ant'ax pachjataw. Uka t'ant'asti cuerpoxaw. Cuerpoxaw. Ukxarusti uka vaso katuraki, uka vasonx vino phuqt'atänxa. Ukat Diosax sixa, aka vasot taqin umt'apxam aka vino. Aka vinosti wilaxaruwa uñtasiraki. Aka wilaxasti waljaninakatak wartataw. Uksiw akanx versículo 28, ¿no? Porque esto es mi sangre del nuevo pacto, ukax machaq arust'awixiw. Algo nuevo, janiw mirq'i testamentonjam jay ukhamäxit jichhax. Machaq arust'awi, machaq. Nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados. Aka copanki uka vinoxa nayan wilaxaw. Waljaninakatakiw wartata juchanaka q'umachatañataki, juchanaka jariqatañataki. Gloria a Dios. Y aksti Diosaxa por última vez uraq qhanx rurawayxanxa, por última vez, jay ukat jawsataxa última cena. Ukat jawsatax última cena, qhip qhipa manq'awi, jayp'u manq'a. Porque juk'amp manq'axanxa siwa, versículo 29-nxa, Mateos 26, verso 29. Os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid. ¿Ve? Aka urasatsti janiw nayax aka uraqinichax mayampis manq'xäti. Aka uvasat ch'irwt'atäki, uka vins umt'xäti. Ukat jawsataxa última cena. Uksiw Diosax akanxa. Y os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día. Bueno, Diosax ichax señalaskiw mä uru, jutir uru. Hasta aquel día cuando lo tengo de beber nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Ichax aka cenxa, janiw aka t'ant's manq'xät mayamp, janiw aka vinot ch'irut'at, jan ukax uvasat ch'irut'at vins umt'awayxäti, akax último janiw, aka uraq qhan jumanakampi, janiw mayampis, hasta que khä uru qhapax reinona wasitat jumanakampi mesan qunt'at manq't'asxañäni uka cena. Kawkharus Diosax apunti. Diosax apuntaskiwa Apocalipsis capítulo 19. Jumax liyt'am, versículos 7, versículos 8, ukawjan qillqt'ataw. Ukawjanx siwa, kusisiñäni, k'uchisiñäni, kunalaykutix Corderona jach'a matrimonio fiestapaw purini. Esposapaxa wakicht'asxiwa wali suma isthapt'ata. ¿Ve? Ukaxiwa, ukaru Diosax apunti. Wastat manq't'xaña. Ajllit iglesiapampi, noviapampi, esposapampi. Kunja kusisiñasa. Jay ukathaw ichaxa, aka partitwa, aka uraqpachan taqinin ukax yast yatitaw, última cena, última cena, qhip qhipa cena. Jisa. Última cena, Diosampi manq'añ, Diosampi. Ya janchina, porque Diosax ukkhatxa, katuntatax uka arumaxa, ya está. Diosaxa asut'jata, jupawa verdadero cordero, ukat ukax wilapat parli, uka vinox. Uka t'ant'as cuerpopat parlix. Ukat jupax Calvario cruzana jiwawayi, y hasta uraqir allintata, domingo willjta qhantati jupaxa jakatatawayxi. Gloria a Dios. Jakatatawayxi, 40 urumpi sarnaqasinxa, gloriaru makhatawayxi. Hechos capítulo 2, Pentecoste uru wastat kutt'ani en forma del Espíritu Santo. Wawanakapana, chuymanakapan jakxañataki. Iglesiapampi jakxañataki. En forma del Espíritu Santo. Kunja nusparkañas. Jichhaxa. Uka cena, cenatxay parlt'asisktan, la cena del Señor. Jichhax apóstol Pablo, mensajero de la primera edad. Pablo, jupaxa, qullan ajay tuqi, wali inspiracionampi arsuniwayix Corinto librona, Corinto iglesiaru. Uk liyt'antx qalltañatakix. Jichhax akanx siwa, porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan. ¿Ve? Apóstol Pablo yatichaski iglesiaru, Diosan wawanakaparu. Aka cenxa manq'añasataki, lurañasatakipini, amtañasatakipuni. Porque akanxa siwa, versículo 24, Primera Corintios 11, verso 24, ukanxa siwa, última partenxa. Haced esto en memoria de mí. Diosax sawayataynawa, aka t'ant'at pachjasis manq't'apxam, ukax nayan cuerpoxaruw represente. Jumanak layku q'ala sacrificata asut'jata. Aka vinosti vilaxarakiw represente, ukax jumanak layku, juchanakam layku wartata. Uka t'ant'at manq't'apxäta, uka vinot umt'apxätax, nayat amt'asisawa manq'apxäta, nayat amt'asisawa umt'apxäta. Mä qhanpach arunx Diosax sañ munänwa, nayana t'aqhisitaxat, nayana sacrificio jumanak layku churasitax amt'asisawa ak manq't'apxäta, aka cenxa, uka vinsa umt'awapxäta. Nayat amt'asisawa aka cenxa lurapxäta. Gloria a Dios. Todavía uka manqhaxanx siwa. Primera Corintios 11, saraskakiñäni. Uka manqhaxanx siwa. Versículos 26. Porque todas las veces que comieres este pan y bebieres esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que venga. Kunja ukax nusparkañas. Jisa, munat jila, munat kullaka, munat pastor, iglesia irpiri. Janiw akanakx imt'awayksnati. Janiw akanakx pasksnati por alto. Diosax aka tiemponx taqi akanakwa qhanañchanxi, revelanxi. Diosan wawanakapax, Diosan iglesiapax lurañasataki, phuqhañasataki, porque Diosan kamachipawa. Sapa vez jumanakax aka cena manq't'asipxäta, Diosax sataynawa, nayana sacrificio luqtasitax, nayana jiwawixat amt'asisawa manq't'apxäta, umt'apxäta uka vinsa. Oh, Diosan wawanakapa, creyentes en Cristo, Diosan markapa, Diosan iglesiapa. Jiwasanakax lurasktanti aka cena del Señor. Diosat amt'asisktanti. Jupan jiwawipa, sufrimientopa, jupan t'aqhisitapa, wila wartatapa amtasisktanti. Diosaxa juman layku, naya layku jakañap churasi. Ukat amt'asisawa aka cenx manq'añasa, lurañasa. Diosax bendispan. Jilanak kullakanaka, uranakax latukiw purinxi, jutiri programanakanwa juk'ampi continuwt'askañäni aka cena del Señor awksa tuqita. Diosay ukhamax bendispan, akhakamawa palt'anipxsma aka sábado willkta qhantatina. Dios bendispan, jilanak kullakanaka, jutiri programkama Dios mediante, mä q'uchumpi tukt'awayxañäni, Diosampikiya. Ukhamapa. Tatitur uñjañ muntati, qullan kankañan sarnaqtati, chuyma malt'as uramaya, Tatitux jutaskiwa. Tatitur uñjañ muntat jutaski, Cristo qhispiyirisax jutaski. Santidadan sarnaqtat ch'amapan confía. Chuyma malt'as uramay jutaski, jutaski, jutaski. Kun sumanis juk kutipan wakist'arkañ. Sañ jumax muntat jutaski. Jan sayt'asa uñch'ukim jutaski. Chuymamax kusisiniw apu jutkan ukaxa. Iglesia payatawa jutaski. Jutaski, jutaski. Kun sumanis juk'utipan wakist'ataña. Sinti sumaniw gloria kawkirti jutchurista. Kunapasti jikxatas uñjaña. Juchat q'umachastati jutaski. Diosan phuqt'atatati jutaski. Chiqpach qhispitanakaw alaxpachar jawsata. Qhispiyir Criston q'uchun.